Tere kõikidele minu poolt ka. Ja ajaliselt olen ma tõenäoliselt, mul ei olekski aega siin sõna võtta, seetõttu üritan võimalikult lühidalt ja kokkuvõtlikult. Ja ise oma mõttes sõnastasin pealkirja selliselt, et piirangud on paperil ja piirangud on peades. Jõuame selleni siis lähemalt. Ja arvestades seda, et ma täna töötan Põlva maavanemana, siis maavalitsus isenesest on riigiasutus ja on kaks sellist põhilist suunda. Üks on riigipoliitika elluviimine ja teiselt poolt tuleb seista kohaliku tasandi eest ja võidelda just maakonna võimaluste ja arengu eest ja aeg-ajalt kipuvad need oma vahel kokku põrkuma ja siis saad võtta mõnelt ministrilt, et ai, kuidas siis nii, et tulete võitlema ja teisalt, kui kohaliku tasandi eest ei seisa, miks siis üldse maakondades maavalitsused minu nägemuses on. Et igal juhul kohalik tasand on esimene prioriteet ja enamus ajast tegelikult tunnen ma ennast vahendaja rollis, et püüda leida seda tasakaalu ühelt poolt ja teiselt poolt. Aga on kaks näidet isiklikul tasandil, mis puudutab siis seda sama tööd, kus ma toimetan ja mis võib-olla selles piirangute ja bürokraatia võtmes tooksin ikkagi need probleemid esile. Üks on see, mis ühendab kõiki neid, kes siin täna on sõna võtnud, aga ei ole otseselt veel mainitud, on ametnike vaheldumine tegelikult, kus iganes, mille regulatsioonid on. Meie üks kõige eredam kokkupuude oli see, kus tegemist oli seotud Euroopa rahadega ja seda eelarve aruandust pidime esitama kolm korda mõnekuuliste vahedega, sest eelmine ametnik oli lahkunud, oli kaasa võtnud meilid ja uus ametnik ütles, et tema küll selles suures, kus iganes arvutipargis ei hakka ja ometigi neid dokumente uuesti üles otsima, et kas te saaksite uuesti saata ja seda juhtus tõesti mitu korda. Meile tundus see ebaloomulik, aga selle nõude me täitsime, et see süsteem võiks toimida üheselt. Ja teine näide, mis tegelikult oli juba täna siin slaididel, on see, et Eestile kui e-riigile omaselt kõigepealt allkirjastan dokumendi digitaalselt, terve pataka dokumente ja järgmine protsess Euroopa Komissioni Eesti esindusele aruannet saates mitmesajal leheküljele, igale leheküljele veel kord allkiri ja seda mitu korda aastas. Et tore on muidugi oma allkirja ka harjutada. Aga kui võtta näiteid väljaspool enda tööd ja mis tegelikult eriti südamel on, mõtlesin rääkida ka kohalike omavalitsuste tasandil ja siin oli lootus MTÜ-de poole pealt, et võib-olla sealt saab abi, siis abi saab kindlasti, kui meil on kõik võimekad omavalitsused, kus on pädevad spetsialistid, siis täna on näiteks riigihangetega juhtunud ka omavalitsustel, kus väga paljudel juhtudel erinevate Euroopa projektidega ka nemad maksavad raha tagasi. See tähendab, et tegelikult sul ei ole seda osapoolt, kelle poole pöörduda ka nemad. Ka neil on raskusi hakkama saamisel. Aga tooksin hoopis näite väike ettevõtluse poole pealt, kuna see on väga värske näide paar päeva või ütleme siis nädala aega tagasi. Ja Põlva maakond on maakond, kus on mitmeid tuhandeid ettevõtjaid või ja ettevõtteid, aga 95% nendest on mikroettevõtted. Ja see konkreetne näide puudutab siis kitsekasvatajaid, kes tahtsid taotleda raha nii-öelda maaelu mitmekesistamise võtmes, PRIA rahad, et parandada oma olukorda. Ja siiamaani on nad kasvatanud oma kitsi, müünud nii seda piima, aga teinud ka ise juustu ja juustu teinud siis käsitööna. Mis selgus selles taotlusprotsessis oli see, et see 15 000, mida nad taotleda tahtsid, et
et tootmisele oleks võimaldatud, aga töötlemisele ei võimaldatud. See, et nad juustu tegid, oli juba töötlemine ja see pani neile kõik teed kinni. Samas on tegemist tõesti pere väikse firmaga. Ja no kindlasti me otsime neid võimalusi edasi, et kuidas neid ikkagi aidata ja tulevased liiderprogrammid selle võimaluse pakuvad. Ja mul oli kolm viimast märksõna selleks, et mida võiks teha, mis natukega võtab kokku, et ma ei hakka laialt selgitama, on see, et dokumendid võiksid olla arusaadavad ka mitte juristidele. Inimesi võiks rohkem usaldada, et ei ole nii, et reeglid on enne ja siis tulevad inimesed. Ja Põlvamaal on mõtteviis, mida me üritame nagu kultiveerida, et seista enne kõik omade eest ja eestimaalastel ka. See käis ka väga mitmete ettekannete läbi, et võitleks omade eest rohkem. Seisaks just selle heaolu eest, et eestimaalastele oleksid Euroopast tulenevad regulatsioonid võimalikult palju ära kasutatavad ja mitte piiravad. Aitäh! Et teie ütlesid, teil on niisugune jama, et kolm korda pidite taotlema ühte raha ja tundus, et palju. Minul see kogemus, et keegi mulle raha niisama annab, ei ole ja minu mõelest mulle tundub, et ka 33 on okei. Kui niisama saab, just, noh. Just. Et selles mõttes, noh, kolm on minu mõelest vähe. Ja ma tegelikult... Ja teisest küljest ma ütleks ka, et mis me teeme need ametnikega, et paneme sunnis maiseks. Et nüüd ütleme nii, et ära minna töölt ei tohi. No, mis teeme, läks ära, noh. Vaba inimene vabal maal. Et tegemist oli aruandlusega, karjääri ja õppenõustamisega oli tegemist konkreetselt ja kuna eelarve numbrid ei läinud teatud hetkel kokku, et ma vabandan, et ma siis ei piisavalt ei selgitanud, aga küsimus on just selles, et sel hetkel, kui sa saadad dokumentatsiooni ja see aksepteeritakse, kui sa ametlik läheb mõne aja pärast ära töölt ja nii nagu ikka vaadatakse dokumentatsioon korra uuesti läbi, ja avastatakse, et uus inimene tuleb, et selles süsteemis seda aruannet või selles meilis, kus temal on, ei ole, pöördutakse selle meie poole, kas ta saadate. Ja esimene kord, kui me saatsime, oliks see meile loomulik, et me saadame uuesti, see ei ole meie jaoks raskus, aga kui läheb pool aastat mööda ja pöördutakse täpselt sama teemaga, sest jälle meil ametnik vahetus, kas te saadaksite selle sama eelmise aruande veel kord, siis tekis meil küll küsimus, et kuhu need paberid selles asutuses kaovad. Aga aitäh, Ullale!